Осетия Ирыстоны эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕ уый зӕрхор абон нӕ равдысты. Егъау рацарӕзт донӕй ӕххӕстгӕнӕг куыстуат дарддӕр ног кӕны хызты организацийӕн тысджынӕй архайы ӕппӕт республикӕйы дӕр. Ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы специалисттӕ сӕвӕрдтой хӕтӕлты 12 километры. Фӕнды, цӕмӕй нын баххуыс кӕной ӕмӕ остановкӕ ныууадзой йӕ бынаты. Райхалинаг фарста цӕхӕрадӕттӕм хӕларад учителы цӕрджытӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ййафынц ӕхсӕнадон транспортимӕ. Ӕххуысы фӕдыл фӕнд кӕнынц Сергей Меняйломӕ фӕсидын. Пысылмӕтты республикӕйы монон управлени бӕрӕг кӕны йӕ 30 азы юбилей. Бӕрӕгбоны фӕдыл сарӕзтой сӕрмагонд ӕмбырд. Ныхас цы цӕуыл цыд, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Кавказаг курорттӕн специалистты цӕттӕ кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны. Уый тыххӕй республикӕйы байгом кӕндзысты ахуырадон кластер туризм ӕмӕ лӕггӕдты къабаз проект «Профессионалитет»-мӕ гӕсгӕ. Студенттӕ ахуыр кӕнын райдайдзысты фидӕн аз Дзӕуджыхъӕуы политехникон техникумы бындурыл. Сергей Меняйло фӕнысан кодта, рауагъдонтӕн куысты бынӕттӕ кӕй ссардзысты, уый. Уыимӕ сӕ бон равзарын уыдзӕн куыд Ирыстоны, афтӕ ӕндӕр регионтӕ дӕр. Уый фӕдыл сӕрмагонд бадзырд абон бафыста республикӕйы разамонӕг Кавказ РФ-ы минӕвӕрттимӕ. Проект у ахсджиаг Цӕгат Кавказы федералон зылдӕн тысджынӕй рӕзы туристты нымӕц. Афӕдзы райдианӕй турист Ирыстон бабӕрӕг кодтой милуанмӕ ввахс адӕймаджы. Курорт Мамысон куы скуса, уӕд та ӕнӕмӕнг уыдзысты фылдӕр. Индустрийы бахъӕудзӕн къабазы алы дӕсныйӕдты специалисттӕ. Цӕгат Ирыстоны пысылмӕтты монон управленийыл сӕххӕст 30 азы. Юбилейы фӕдыл Уырыссаг театры ацыд бӕрӕгбоны ӕмбырд. Архайдтой дзы хицауады уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон куыстуӕтты минӕвӕрттӕ, хистӕртӕ, Беслӕны мадӕлты комитет, Цӕгат Кавказы, уыимӕ Луганск ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕтӕ ӕмӕ Поволжьейы муфтийтӕ. Пысылмон ӕхсӕнадӕн раарфӕ кодта парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Бузныг сын загъта, республикӕйы социалон-экономикон къабазы райрӕзтмӕ стыр бавӕрӕн кӕй хӕссынц, уый тыххӕй. Фӕсивӕд ӕмхиц кӕнынц ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ патриотон хъомыладмӕ. Особые слова благодарности вам, Хаджимурат Харумович, за огромную вашу работу, которую вы проводите в нашей республике, за ваши очень важные лидерские качества, которые работают на развитие нашей республики. Я сказал об истории нашей республики, и 30 лет последние были очень сложными и в политическом аспекте, и в экономическом аспекте, но мы все вместе выстояли. Уазджытӕн равдыстой киноныв пысылмӕтты ӕхсӕнады архайды тыххӕй. Ӕмбырды рӕстӕгмӕ управленийы минӕвӕрттӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй ордентӕй. Юбилейӕн нысангонд форум ахӕсдзӕн ӕртӕ боны. Фӕнд кӕнынц пленарон ӕмбырдтӕ аразын, бабӕрӕг кӕнын мемориалтӕ. Я желаю вам всем духовное управление – это часть нашего общества. Верующий человек должен быть активной частью общества. Я молю Бога, мы делаем дуа, мы говорим, что я бы хотел, чтобы Россия перевернула страницу безверия и чтобы вошла в эру, когда люди верующие понимают друг друга, общая идеология, общий мир и общая дальнейшая жизнь. Ныр та цӕхӕрадӕтты ӕмхӕларад учителы цӕрджыты ныр афӕдзырдӕг цы фарста тыхсын кӕны, уый тыххӕй. Адӕм хъаст кӕнынц хӕстӕгдӕр ӕрлӕууӕнмӕ сӕ ӕрвылбон фистӕгӕй цӕуын бахъӕуы километр ӕмӕ ӕрдӕджы бӕрц. Ӕмӕ ныхас тезгъойыл нӕ цӕуы. Дзырды сӕр у ӕдасдзинад, фыццаджыдӕр сывӕллӕтты. Уавӕр иртӕста не сфӕлдыстадон къорд. Автобус заезжал, люди садились, он спокойненько уезжал. Сейчас вот это все выкопали, и у нас получилась пустота. То есть лавочка была здесь? Вот лавочка была вот на этом месте. Ӕрлӕууӕн бирӕ азты уыд ныууагъд фӕндаджы бакомкоммӕ. Ацы бынаты цӕхӕрадӕтты ӕмхӕларад учителы цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕхсӕнадон транспортмӕ. Фӕлӕ афӕдзы рдӕджы размӕ федералон трассӕйы уадздзаг цалцӕг кӕнын куы райдыдтой, уӕд сын ног сӕвӕрдтой, цы ран лӕууыд, уымӕй километр дарддӕр, рестораны цур. Мох кӕй кой кӕна, Уырдыг уырдӕм у километр мӕрдӕг. Мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ӕй хом нӕ, фӕлӕ хъӕум сывӕра. Уым та урдӕ уш остановкӕмӕ түшә, уый мӕнӕн переход дӕр босаджи. Мӕнӕн спотчине хисӕмӕ, дарддӕр осаджине фӕндагыл. Ног ӕрлӕууӕнмӕ хӕццӕ кӕнын сси зын ӕмӕ тӕссаг. Адӕмы арӕхстгай бахъӕуы фӕндаджы сӕрты хизын. Фистӕгӕй цӕуджытӕн дзы сӕрмагонд бацӕуӕн нӕй, фӕлӕ цӕрджыты фылдӕр сӕхиуыл нӕ тыхсынц. Школьный автобус мӕнӕ ам бауромы полвосьмойлымӕ аласы горӕтмӕ, фӕстӕмӕ дӕр уыд, алы уым бауромы куы ӕрбаласыны. Нӕ уынут трассӕ тынг зын ахизӕн у ам. Тӕхынц дыууӕрдӕм машинӕтӕ мӕ. Ёсы исты куы рцӕуа, исты взӕр хабар, уӕд чи ответить кӕндзӕн, ёдон? Ничи. Мӕ цалынмӕ исты знаггад ӕрцыди, уӕд мӕ исты ӕрхъуыды кӕнын хъӕуы ацы остановкӕйы, мӕнӕ ныууадзой. Кӕддӕриддӕр уыди ахӕм остановкӕ, мӕнӕ ныууадзӕт. Ӕмхӕларад Учителы райдиан секторы бирӕ хӕдзӕрттӕ ис. Ӕмткӕй сты ӕфсадӕмӕ хӕстӕг. Ӕрвылбон адӕмы хъӕуы куыстмӕ кӕнӕ ахуырмӕ цӕуын. Ныртӕккӕ автобусы сбадын сӕ бон у раздӕры ӕрлӕууӕны, фӕлӕ уый рӕстӕгмӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕн бӕлццӕтты райсын сӕ бон ӕрмӕст сӕрмагонд бынӕтты у. Ахӕмтӕ сты фӕндаггон фӕткы домӕнтӕ. Афтид мӕнӕрдыгӕй не рбацӕуынц адӕм, ӕрбацӕуынц фалӕрдыгӕй дӕр. Ам цӕры вообще дӕр 2 000 адӕймаг. Мӕ 2 000 адӕймаг у кӕдӕм Бадысты остановкӕмӕ, сбадтысты мӕнӕ ам автобусмӕ, фӕхъӕлмӕ кастысты мӕ азысты горӕтмӕ. Ныр мӕнӕ фӕндаг скодтой, трассӕ фӕтӕн дӕр скодтой. Мӕ афтӕ рауади, мӕ автобус нал уромы. Иу шофертӕ дзы ис, иу зӕронд лӕг дзы и, уый кӕддӕриддӕр иу баурӕдта. Ме рдӕр иу бауромы, адӕм куы фены мӕнӕ, фӕлӕ уый дӕр афтӕ рисковат куыд кӕндзӕн, куы феной ам камерӕтӕ алкуыдӕр, уымӕ дӕр загъд ӕрхаудзӕн. Мӕ цӕмӕ хъӕмӕ афтӕ уа, мӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд бирӕ дзы ницы хъӕуы, уым дыууӕ блокимӕ айсын сӕ хъӕуы, мӕ дзы фӕстӕмӕ бандол сӕвӕрын. Ницы дзы хъӕуы, иу боны куыст у, мӕ уӕлӕ уым змис ныккалой, все, ӕндӕр дзы ницы хъӕуы. Мӕ ма иу хатт зӕгъын, кӕд гӕнӕн и, уӕд нӕм исчи фӕкӕсӕд. Уавӕры тыххӕй фӕсидтыстӕм федералон куыстуат Цӕгат Кавказы автомобилон фӕндӕгты управленимӕ. Уым нын дзырд радтой, автобусы павильонтӕ ӕдӕппӕтӕй ӕхсӕз ӕвӕрд ӕрцыдысты арӕзтадон нормӕтӕ ӕмӕ ГОСТ-мӕ гӕсгӕ. От нулевого километра от стадиона 400 метров стоит уже, они, вы их видите, первый автобусный павильон. Второй, значит, мы установили там, где оно очень было остро необходимо. Это поворот на Попов хутор и ресторан Согдиана. Извините меня, там страшный поток как транспорта, так и пешехода. Ну и, соответственно, третью мы установили чуть выше зоны отдыха Дендрарий. Сколько там ежедневно, весной и летом, зимой и осенью людей отдыхает, но там, чтобы не было автобусного павильона, это просто, наверное, было неправильно, что мы исправили на сегодняшний день. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕндаджы уаццаджы футболон фӕзӕй Редантмӕ фӕзилӕнмӕ автобусы павильонтӕ никуы уыд. Зӕронд ӕрлӕууӕн та ӕрцыд заууатмӕ, зӕгъы Цӕгат Кавказы автомобилон фӕндӕгты управленийы филиалы директоры хӕдивӕг Мӕхъиты Знауыр. Я прекрасно понимаю беспокойность данного населения. Там это возле канатки. Автобусного павильона как таковой не было. Там есть огромная площадка, где может останавливаться общественный транспорт. Почему за столько лет общественный транспорт там останавливалось, подбирало людей, высаживало, и сегодня оно это делать не может, ну, этот вопрос не в моей компетенции. Не знаю. Автобусы ӕрлӕууӕн раздӕры бынаты ӕрӕвӕрын дӕр нӕ рауайдзӕн. Зӕххы хай муниципалон у, ӕмӕ дзы Цӕгат Кавказы автомобилон фӕндӕгты управленийӕн куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕн нӕй. Мы работаем в рамках капитального ремонта, где закон нам запрещает хотя бы даже на 1 метр отходить в сторону от федеральной автомобильной дороги, от тех пресловутых красных линий, которые принадлежат ФДА. Нам там устроить эту остановочку просто даже физически не хватает территории. Это должна быть одна дополнительная полоса для торможения общественного транспорта. Это не менее 3,5 метра. Потом еще не менее 3 метров – это сама ширина автобусной остановки нашей. Цӕгат Кавказы автомобилон фӕндӕгты управленийы зӕрдӕ бавӕрдтой рӕтын фӕндаджы цур светофор сӕвӕрын. Цӕхӕрадӕтты ӕмхӕларад Учитель-ы цӕрджытӕ та фӕнд кӕнынц республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ фӕсидын, цӕмӕй сӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕива. Уазиты Зӕлинӕ, Цъӕхилты Лидия, Мелкаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хуыздӕр цух статистикӕ Цӕгат Ирыстоны гепатит кӕмӕ раиртасынц, уыдоны нымӕц чысыл нӕу. Ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм поликлиникӕйы хыгъды 200 адӕймагӕй фылдӕр ис. Уый ма алыхуызон кары. Низ гӕнӕн ис ӕмӕ ӕнӕууӕлтӕй тыхджындӕр кӕна, кӕнӕ та йӕ адӕймаг хъуамӕ банкъара йӕ лӕмӕгъдзинадӕй. Арӕх йӕ аххосӕгтӕ царды ӕвзӕр уавӕртӕ ӕмӕ гигиенӕ нӕ вӕййынц, фӕлӕ ма медицинон ӕххуысы ӕмӕ аивгӕнӕн салонты ӕнӕбары лӕггӕдтӕ. Низ ма афоныл ӕргом здӕхт куы нӕ рцӕуа, уӕд йӕ бон у ӕвзӕр фӕстиуджытӕм расайын дӕр. Уый тыххӕй специалисттӕ сидынц, цӕмӕй адӕм дохтырты иртӕстытӕ цӕуой ӕппынкъаддӕр афӕдз иу хатт. У нас в стране Нӕ бӕстӕйы афӕдз иу хатт арӕзт вӕййы диспансеризаци. Участочы терапевт куы фӕхабар кӕна, дохтыры ӕркаст ацӕуын хъӕуы, уӕд ӕм ӕнӕмӕнг байхъусын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ӕнӕниздзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн нӕй. Уӕрӕсе хъӕууон хӕдзарадмӕ цӕстдарды управленийы кусджытӕ сентябры басгӕрстой 800 хӕдтулгӕйы. Уӕз фылдӕр ласынц Сомихӕй 3000 тоннӕмӕ ввахс кӕсаджы продукци, холлаг, цӕттӕ хойраг салдӕй ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уадзӕн пункты бӕрӕг кӕнынц ӕппӕт товартӕ дӕр, фыццаджыдӕр та сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Ветеринарон сертификаттӕ, уӕзласынӕн бардӕттӕг документтӕ, товарты тыххӕй информацион сыфтӕ. Дарддӕр лӕмбынӕг ӕркаст, анализ скӕнын цы хъӕуы, уый нысан кӕны сӕрмагонд программӕ. Фӕстӕдӕр специалисттӕ сбӕрӕг кӕнынц маркировкӕ, хӕдтулгӕ ӕмӕ температурон бӕрӕггӕнӕнтӕ. Фӕсарӕнтӕй нӕм цы продукци цӕуы, хойраг, уыдонмӕ нӕ цӕст дарӕм, мӕнӕ Ларсы пункт пропускӕй, цӕмӕй сын гӕххӕттӕ уа. Стӕй дарддӕр хойраг йӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ уа куыд ӕмбӕлы ахӕм йӕ качество, йӕ температурӕ куыд ӕмбӕлы ахӕм хъуамӕ уа. Кӕцытӕм нӕ зӕрдӕ хсайы, уыдон арвитӕм лабораторимӕ, пробӕ дзы райсӕм, арвитӕм лабораторимӕ. Исты дзы ӕвзӕрдзинад куы рабӕрӕг вӕййы, уӕд кӕдӕм цӕуы хойраг, уырдӕм мах ныффыссӕм фыстӕг, цӕмӕй уыцы хойраг сисой. Иртӕстытӕ исынц уадзӕн пункттӕ ӕмӕ уый фӕстӕ хӕдтулгӕ дарддӕр ауадзынц. Ӕппӕт информаци лӕвӕрд цӕуы хъӕууон хӕдзарады системӕ Меркурий ӕмӕ Аргусы уылты. Фӕткхӕлдтытӕ куы рабӕрӕг кӕнынц, уӕд курдиат арвитынц уӕзисӕгмӕ ӕмӕ снысан кӕнынц ӕмбӕлгӕ домӕнтӕ. Ныр та коммуналон хызты рацарӕзты тыххӕй ацы фарста фӕстаг рӕстӕг парахат у. Донӕй ӕххӕстгӕнӕг куыстуат цыбыр ӕмгъуыдмӕ бакодта егъау куыстытӕ. Дзуапдӕттӕг организацийы специалисттӕн хорз ӕххуыс у нырыккон арӕзтадон техникӕ. Не сфӕлдыстадон къорд бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы объекттӕ. Горӕты цалдӕр уынджы хӕтӕлтӕ нӕ ивтой дӕсгай азты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Специалисттӕ Шота Руставелийы уынгӕй Гончаровы уынг уаццаджы 25 азмӕ фыццаг хатт баивтой ихсыд хӕтӕлтӕ. Проведены такие работы, как разработка траншеи, траншей, устройство песчаной подушки с последующей ее трамбовкой. Ай та у Ногирская уынг. Ацы бынаты хызты уавӕр ноджы ӕвзӕрдӕр уыд. Ивд нӕ уыдысты 30 азӕй фылдӕр. Адӕм бафӕлладысты дон сӕм къуылымпытимӕ кӕй цыд, уымӕй. Ныр уыцы фарста ферох кӕнӕн ис. Специалисттӕ сӕвӕрдтой хӕтӕлты 470 метры. Нырыккон ифтонггӕрзты руаджы сӕ бахъуыд цыбыр рӕстӕг. Ныр специалисттӕ сӕ куысты фылдӕр хай ӕххӕст кӕндзысты сӕхӕдӕг. У нас появилась возможность восстанавливать дорожное покрытие, то есть на других объектах, где мы меняем свои ветхие линии, мы восстанавливаем асфальт сами. Ивгъуыд аз донӕй ӕххӕстгӕнӕг республикон куыстуат бирӕ азтӕм фыццаг хатт сси хъомысджын. Куыстуат самал кодта техникӕйы дӕсгай иуӕджы, се хсӕн экскаватортӕ ӕмӕ крантӕ. Предприятием ГУП РПВВ был приобретен аппарат «Георадар». Он очень сильно облегчает работу нашим специалистам по вопросам переврезки частных домовладений. Раньше нашим сотрудникам приходилось перекапывать всю, весь фасад этого данного домовладения. А на сегодняшний день, так как мы приобрели вот этот аппарат «Георадар», мы подготовили квалифицированных специалистов для работы с ним. Мы без труда находим каждую врезку в каждое домовладение, под землей считываем информацию. Донӕй хӕстгӕнӕг куыстуат дарддӕр ӕнтыстджынӕй ног кӕны горӕты хызтӕ. Ӕрмӕст ацы аз Дзӕуджыхъӕуы ауагътой дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ 12 километры. Декабры кӕронмӕ та куыстытӕ баххӕст кӕндзысты ноджы 12 объекты. Хъотайты Мария, Калманты Зӕлинӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Алена Чепкова, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хетӕгкаты Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстады сыфтӕ Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институт ацыд поэты нымӕцон фонды презентаци. Радзырдтой йын йӕ сабибонты ӕмӕ йӕ уацмысты сӕйраг мидисы тыххӕй. Мадзалы нысан стыр аргъ ын чи кӕны, уыдонӕн ногӕй исты радзурын. Уымӕй уӕлдай ма архайджытӕн равдыстой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бындурӕвӕрӕджы хуызистытӕ, фыстӕджытӕ ӕмӕ наукон куыстытӕ. Уый фӕстӕ уазджытӕ лӕвӕрдтой сӕ фӕрстытӕ. Аныхас кодтой филологон наукӕты кандидат Абысалты Раисӕимӕ. Кто-то сказал вслед за Пушкиным, да, а Пушкин наше все. Вот для Осетии Коста Хитагоев – это наше все. И мы должны это понимать. Вот его значимость, она не преувеличена, она может быть недооценена. И мы должны больше и больше знать и его биографию, и его творчество. И надеюсь, сегодня мы внесем хотя бы небольшой какой-то вклад в изучение Коста Хитагоева и в знакомство с ним. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут, дзӕбӕх ут!